Хаклӑ телекуравҫӑсем, пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта интервью. Пирӗн студире паян Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий. Хисеплӗ владыка, пехил парсамӑр пире. Турӑ пиллетӗр сире те, пире те, пурне те. Тавах, владыка. Мӑнкун тепен юлашки эрни пырать. Урӑхла каласан, асап эрни тетпӗр. Ку, паллах, Иисус Христосӑн асапӗсемпе ҫыхӑннӑ. Пирӗн Турра ӗненекенсен ҫак кунсенче хамӑра мӗнлерех тытсан тӗрӗсрех пулать-ши? Самый аслӑ кунсем халь пуҫланчӗҫ-ха ӗнтӗ. Паянхи кун эпир вырӑсла тайный вечер тетпӗр. Вӑл ҫав Христос Турӑ хӑйӗн вӗренекенӗсене семпе каҫхи апат тунине аса илетпӗр те ҫав кун Христос Турӑ хӑйӗн ӳчӗпе юнне хӑйӗн вӗренекенӗсене пая кӗртнине ӗнтӗ аса илетпӗр. Ҫавӑнпа паянхи кун пурте пӗтӗм ӗненекен ҫынсем, Христос хыҫҫӑн каякан ҫынсем пурте Турюнне сыпса пая кӗме тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ ӗнтӗ пӑртак вӑхӑт иртсе каять те халь служба пуҫланать. Службӑсем пӗтӗм Чӑваш Енӗпе пыраҫҫӗ. Пирӗн патра та пуҫланать ак. И пурте сыпма тӑрӑшаҫҫӗ пӗтӗмпе. Тата малашне ӗнтӗ каҫхине Христос асапланнине асӑнса 12 Евангели вулатпӑр паян каҫхине. Вара эрне кун ыран таса плащаницӑна илсе тухса Христоса пытарнине аса илсе служба ирттеретпӗр те шӑматкун ирхине литурги иртет те вара кӑнтӑрла иртсен пӗр ваттисенче куличсем Мӑнкун ҫӑмартисене пӗтӗмпе светить тума пуҫлатпӑр та ҫурҫӗрте Пасха служби пуҫланать, Мӑнкун служби. Христоса асаплантарнине аса илсе, Христос Турӑ вилнине аса илсе, эпир ҫак кунсене кил туса, чиркӗве ҫӳресе вӑхӑта ирттермелле тӑрӑшмалла ӗнтӗ. Эрнекун каҫчен апат ҫимеҫҫӗ хӑш-пӗрисем. Пӗтӗмпе нимӗн те ни ӗҫмеҫҫӗ, ни ҫимеҫҫӗ. Каҫ пуличченех. Вара тин пӑртак апат тутанса илеҫҫӗ те шыв ӗҫеҫҫӗ ӗнтӗ. Нумайӑшӗсем вара каҫхи службӑне ҫурҫӗр иртсен ирхине ӗнтӗ иккӗре службӑна каяҫҫӗ те вара Христос Турра пытарнине асӑнса службӑра тӑраҫҫӗ. Ак ҫапла ӗнтӗ пирӗн ӗнтӗ ӗненекен ҫынсен ҫак кунӗсене питӗ ҫылӑхсенчен ӳкӗнсе кил туса вӑхӑт ирттермелле пулса шутлатӑп. Христос тупӑкӗн чиркӗвӗнчен сӑваплӑ та тивлетлӗ ҫулӑм тухасса шанса пурте савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа ҫак аслӑ мӑнкуна кӗтсе илессе эпир, паллах, кӗтетпӗр, ӗненетпӗр, шанатпӑр. Халӗ вара владыка сирӗнпе кӑштах чӑваш чӗлхи ҫинчен калаҫас килет. Хальхи вӑхӑтра чиркӳ вӑл чунсене сипленисӗр пуҫне чӗлхене аталантарассинче те вӗт-ха тем пысӑкӑш ӗҫ туса пырать. Кӑна эп хам ачаран курса ӳснӗ тӑрӑх пӗлетӗп. Пачӑшкӑсене тӑван чӗлхепе чӑвашла кӗлӗсем ирттермешкӗн хатӗрлес ӗҫ мӗнле пулса пырать-ши сирӗн? Эсир ку ӗҫпе унчченех ӗҫлетӗр. Эпир пӗлтӗр ҫав ӗҫе пуҫларӑмӑр. Пӗрремӗш курссем ирттертӗмӗр халь ӗнтӗ октябрь, ноябрь, декабрь ҫак виҫӗ уйӑх хушши пӗрремӗш парти ӗнтӗ чи пӗрремӗш тапхӑрне вӗҫлерӗмӗр. И халӗ ӗнтӗ ҫав батюшкӑсем пӑртак сахал пулсан та чӑвашла калаҫма пӑртак ик-виҫ сӑмах калама пуҫларӗҫ ӗнтӗ калаҫма. Халӗ май уйӑхӗн, июнь уйӑхӗнче вара иккӗмӗш тапхӑрне ирттерме тӑрӑшатпӑр ҫав батюшкӑсенех, ҫав группӑпа. Ҫавӑнтах эпир тата пӗрремӗш тапхӑрне ытти группӑпа халь тата тепре вӗрентме тӑрӑшатпӑр-ха ӗнтӗ. Нумайӑшӗ пирӗн батюшкӑсем чӑваш пулсассӑн та чӑваш чӗлхине пӗлмеҫҫӗ. Тата пирӗн вырӑс батюшкӑсем питӗ нумай ытти епархисенчен. Вӗсем чӑвашла пӗртте ним те илтмен те, калаҫма та пӗлмеҫҫӗ. Ну, ӗнтӗ тӑрӑшаҫҫӗ батюшкӑсем, Турӑ пулӑшсассӑн пӑртак та пулсан вырӑнтан ҫак ӗҫе тапратрӑмӑр халь. Турӑ пулӑшсассӑн ӗненекен ҫынсемпе калаҫма та, служба ирттерме те пуҫлаҫҫӗ пуль шутлатӑп. Вӗсене кам вӗрентет? Мӗнле майпа иртет вӑл вӗренӳ? Ятарласа хатӗрленӗ чӑваш чӗлхипе преподаватель вӗсемпе ӗҫлет. Хӑйне те интереслӗ пек тунать пачкӑсемпе ӗҫлеме, пачкисене хӑйсене те интереслӗ. Турӑ пулӑшсан майпен калаҫма пуҫлап шутлатӑп ҫавна. А то халь шутласан ак пирӗн Введени соборӗнче ик батюшка анчах чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Ну, тата эпӗ виҫҫӗмӗш. Ытти батюшкӑсем пӗтӗмпе вырӑсла анчах. Ман пӑртак чӑваш службисене ытларах тутарас килет. Эпир Чӑваш Енӗн тӗп хулинче пурӑнатпӑр. Нумайӑшӗ вырӑсла пӗлеҫҫӗ-ха ӗнтӗ, анчах та тӑван чӗлхепе служба ирттерни вӑл чӗре патне хӑвӑртрах ҫитет пуль шутлатӑп. Чӑваш ялӗсенче пирӗн вырӑс пачӑшкӑсем службӑсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш ялӗнче пурӑнакан ҫынсем вӗсем тӑван чӗлхепе калаҫас килет вӗсен пачӑшкӑсемпе. Пӑртак та ик-виҫ сӑмах каласан та вӗсене хирӗҫ ӑш сӑмахсем каласан та уже чӗре патне лайӑхрах ҫитет пуль шутлатӑп. Ҫавӑн пекех пирӗн тӑван чӗлхепе туркенекисем кӑларас ӗҫ халь мӗнле пулса пырать-ши? Служба ирттермелли Евангелине халь редакци ӗҫсене туса пӗтертӗмӗр. Халь кӑларма яраппӑр-ха ӗнтӗ турӑ пушсан. Вара ҫав служба ирттермелли Евангелисем вӗсем Пушкӑртра та ӗнтӗ унта тутарсем хушшинче те, Ульяновскисенче те вӗсем те илеҫҫӗ пуль шутлатӑп. Престол ҫинче выртакан Евангели вӑл пачӑшкӑ валли чи кирлӗ кӗнеке. Хальччен ҫав кӗнекесене кӑларман. Вара ун хыҫҫӑн тата акафистниксем черечӗ питӗ пысӑк. Ӗҫ те питӗ нумай. Апла пулсан эсир Чӑваш Енре кӑна мар, ытти регионти чӑваш чиркӗвӗсене те вӑл кӗнекесене ҫитересшӗн. Ҫапла, ҫапла. Пурне те ҫитересшӗн. Вӑй ҫиттер анчах, вӑй ҫиттер та вӑхӑт пултӑр анчах. Шутлатӑп та, сӑмах май, каласа хӑварсан ытлашши мар пуль. Манӑн мӑн кукаҫи репресси нуши витӗр тухса Соловки утравӗсенчен чӗрӗ-сывӑ таврӑнма пултарнӑ Домитиан иеромонах кун-ҫулӗ пирки пӗр 10 ытла ҫул каяллах пуль епархи кӗнеке те кӑларнӑччӗ. Халӗ хӑш-пӗр ҫынсем ҫав кӗнекене ниҫтан тупаймасӑр манран ыйтаҫҫӗ. Вӑл, паллах, ҫук вӑл кӗнеке манра та. Ҫакӑн пек кӗнекесене ҫӗнӗ тиражпа кӑларма май ҫук-ши? Ҫав кӗнекене епархи кӑларман пуль тесе шутлатӑп. Ӑна Чӑваш кӗнеке издательстви кӑларнӑ пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа Чӑваш кӗнеке издательствипе ҫыхӑнмалла та вара ҫав ӗҫе хускатса яратпӑр пуль шутлатӑп. Халӗ пӑртак аса илеп. Чӑнах та иеромонах Домитиан кӗнеки ҫинчен илтнӗ, хам курман. Эп пӗр 10 ҫул каялла кунта Чӑвашӗнче пулман ҫав. Но ҫав кӗнеки ҫинчен илтнӗ. Кӑларма тӑрӑшатпӑр. Тем более халӑх ыйтать. Тата ман Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа чиркӗвӗн настоятельне Силуан иеромонаха аса илес килет. Вӑл чӑвашла кӗлӗсене халӑхра анлӑрах сарас тӗлӗшпе пысӑк шухӑш тытнӑ вӗт-ха, ҫав тери пархатарлӑ шухӑш. Чӑвашла куҫарнӑ псалтире аудиовариант ҫырса хатӗрлесшӗн. Вӑл вулани чӗрене ҫывӑх тесе унран ҫак ӗҫе тума ыйтакансем пулнӑ. Шутлатӑп та, чӑнах та, аудиодиск е флешка ҫине ҫырсассӑн ҫак чӑвашла псалтир сӑмахӗсене ман шутпа аван пулмалла. Эсир мӗнле шутлатӑр? Эпӗ те ҫавнах шутлатӑп. Ман нумай палланӑ ҫынсем вӑхӑт ҫитмен пирки ирхине ирех тӑраҫҫӗ те ӗҫе кайнӑ чухне компакт-дискне лартаҫҫӗ те вара ирхи кӗлӗсем, псалтирсем итлесе пыраҫҫӗ. Тата килте ӗҫлекен хозяйкӑсем ӗнтӗ YouTube хостинга интернетпа ирхи каҫхи кӗлӗсене тоже итлеҫҫӗ. Плита умӗнче ӗҫлесе псалтирь те итлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та флешка ҫине те, компакт-диск ҫине те кӑларма, паллах, лайӑх. Ну тата YouTube хостинг ҫине те кӑларма пултарать, пулать. Вара кашни чӑвашла итлес текенни итлеме пултарать. Ҫулан иеромонаха икалӑпах пилеме хатӗр, ӗҫлетӗр, ҫыртӑр, ҫырса, ҫырса курсан питӗ лайӑхчӗ. И псалтирь те, ирхи каҫхи кӗлӗсене те, Евангелине те чӑваш чӗлхипе ҫырса хурсассӑн питӗ лайӑх ӗҫ пулать вӑл. Апла пулсан вӑл ҫак ӗҫе тӑвасса шанатпӑр. Эп уна курсассӑн или хӑйне калатӑп-и, или Лаш Таяпа вӑл Канаш епархине кӗрет. Стефан Владыкӑна калатӑп. Пуҫлать таки пуҫлатӑр. Вӑл питӗ лайӑх ӗҫ, питӗ усӑллӑ ӗҫ тесе шутлатӑп. Владыка, телекуравҫӑсене Чӑваш Ен епархийӗн майӗпен пурнӑҫа кӗрсе пыракан ытти ӗҫӗсемпе те паллаштарӑр-ха. Пирӗн ӗҫсем питӗ нумай. Михаил атте пирӗн социаллӑ ӗҫсемпе нумай ӗҫ туса пырать. Унсӑр пуҫне тата кашни приходра социаллӑ ӗҫсем тоже ирттерме тӑрӑшатпӑр пурте. Новоюжный чиркӳре пурте пӗлетӗр пуль-ха, социаллӑ столовой ӗҫлет. Эрнере иккӗ нушаллӑ пурӑнакан ҫынсене пурне те пулӑшса пыма тӑрӑшатпӑр. Апатсемпе анчах мар тата. Тӑхӑнмалли япаласемпе пушмак, ӗнтӗ пурне те халӑх илсе пырать те эпир ҫавсене валеҫетпӗр, кам нушаллӑ. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсем анчах мар, ӗнтӗ социаллӑ ӗҫ вӑл, сӑмахран, ҫын больницӑра пачӑшкӑна чӗнес пулсан, хаваслӑн пачӑшкӑсем пурте каяҫҫӗ, пая кӗртеҫҫӗ, собор ирттереҫҫӗ, тата тӗрмере ларакансене, судпа айӑпланнисене, вӗсене те хӑварас мар тесе, ак халь Мӑнкун ҫывхарать те, вара Мӑнкун ҫӑмартисене те хатӗрлерӗмӗр, вӗсене валли те, вӗсене те валеҫетпӗр, тата спектакльсем те кӑтартатпӑр тӗрмере ларакан ҫынсене. Социаллӑ ӗҫсем ирттеретпӗр Турӑ пулӑшнипе, тата ытларах ирттерме хатӗр те вӑй ҫитмест, вӑй ҫитмест, ал ҫитмест. Турӑ пулӑшсан майпен ҫитеретпӗр пуль-ха. Тавах сире, Владыка, паян пирӗн эфира килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Сире те питӗ пысӑк тав. Халь куракансене ӗнтӗ пӗр-ик-виҫ сӑмах каласшӑн. Мӑнкун ҫывхарать, тепӗр темиҫе кун анчах юлнӑ. Хамӑр сисместпӗр те ҫав Мӑнкун ҫитет. Ҫавӑнпа ҫывхарнӑ Мӑнкун ячӗпе сире пурне те саламласшӑн. Сире Турӑ пиллесе, сыхласа усратӑр, сире никама та ан хӑвартӑр. Сирӗн питӗ чӗрерсем ҫав Мӑнкуна хапӑл туса савӑнса ирттерме хатӗр пулччӑр. Турӑ пулӑштӑр сире, Турӑ сыхласа усратӑр. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Студире Шупашкарпа Чӑваш Ен епархийӗн пуҫлӑхӗ Савватий митрополит пулчӗ. Сывӑ пулӑр! Пурне те ҫывхарса килекен Аслӑ Мӑнкун ячӗпе.